Right te, brynhawn da, bwrw glaw. So dyn ni'n mynd i creu dipyn bach o compost o wastraff y cegin. Felly o y bin brown sy'n mae cyngor yn darparu. So dyn ni'n cymryd un o'r bagiau werdd. Just gwacau'r bag I mewn yn gwynto ofnadwy. Mae'n flipping arogl yn terrible. Anyway, beth bynnag. So, efo'r secateurs yma, dyn ni'n mynd I torri'r bara mewn I darnau mand. Mae'n llawn so paid â gynadlu, cos mae'n eitha drwg. Mwyn pallu torri lawr, rhaid pallu bod yn digon bach, really. So dyma Beth wedi darparu wood chip iddyn ni. Oes gen ti bag. Ti eisiau cael gwared y stickers hwn. Ddim yn mynd